Ešte som ho podstrelil. Ej, ma pred... Ja síce pekne, ale... Dobre. Tak ty si menil určite hrotu, že? Tam si ešte jeden, len taký tréningový, že... Vyšľam na také výhovorky, dobre. Neplatí. Jo. Počkaj, ale to bolo neplatné. Mne tú bodovačku ani nedávajte už, to neoplatí. Dobre, do papulu dostal. Dojde ešte. Ej, bol rýchlejší jak ja. Veríme ti, šampión. Nedá. Jak blázen. Rozocovi mrkvu. Dobre si to postavil. Ešte aj tí vtáci prestali.